Apakah kucing Maine Coon salah satu ras kucing termahal? Ya, Maine Coon adalah salah satu ras kucing termahal di dunia. Meski terbilang mahal, tetap banyak peminatnya. Harga satu ekor ras Maine Coon dibanderol sekitar $3.500 AS atau sekitar 54,5 juta. Ciri-ciri kucing Maine Coon. Dikutip dari buku berjudul Hewan Peliharaan Kucingku, inilah beberapa ciri dari kucing Maine Coon. Pertama, memiliki badan berukuran besar. Kedua, memiliki mata lebar dan oval. Ketiga, memiliki hidung yang lebar dan melengkung di bagian ujungnya.